ikhwan dan akhwat, tuan-puan, pakcik, makcik, di mana pula Anda berada, ya. Kita kembali memasuki ke acara bertanya pula ini, Tuan. Iya, dengan temanya pula ini memang tema tadi yang dirindukan surga pula. Tadi sudah Tuan Haji paparkan apa-apa saja pula. Kemudian kepada tuan-puan yang ingin menyampaikan bertanya kepada Ustadz, bolehlah lewat SMS ataupun WA, ya. Sudah ada pula ini yang masuk ini. Iya. Pak Ustadz, ini ada dari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi sini dikata jolim kah Ustadz, bila suami berkata-kata buruk kepada istri, dan membenteng-benteng, ini apa membenteng ini, berang, kalau lagi marah. Mohon tausiahnya Ustadz. Lebih jelas. Iya, lebih kurang bagaimanakah seorang suami yang mungkin berbicara kasar pula ke berang kepada istri, mungkin dia lagi marah pula. Iya, jadi paling enggak apa mungkin sedikit tausiahnya, ya. Ini daripada Sukron, ya, dari dokter hamba Allah di MGL pula. MGL di mana tuh? Terima kasih ya pertanyaan tadi. Bagaimana ya ketika berkomunikasi, bercakap, bersembang kepada istri yang kalau lagi berang ke, waduh. Sebenarnya ya adab bercakap kepada siapa sahaja. Bukan hanya kepada istri, ya, kepada siapa sahaja. Apalagi kepada istri. Ya, ini adalah qaulun layyinah, artinya perkataan yang lemah lembut hendaknya. Ya, kepada istri. Saya kadang-kadang pelik ya. Waktu mula-mula belum jadi istri, bukan main lembut. Iya. Berbunga-bunga pula ini. Berbunga-bunga. Engkaulah bulan, engkaulah bintang. Ya, tapi kalau udah dapat, apa nak dihajat? Ya Allah, ini yang tak boleh. Kalaulah cinta tu darilah awal sampai ke akhir, hendaklah lemah dan lembut. Ya, bertutur yang baiklah. Ya. Suami kepada istri, apalagi istri kepada suami. Karena suami merupakan yang harus dihormati setelah orang tua. Betul. Ya, tanggung jawab suami itu cukup besar. Ya, bagaimana seorang istri kalau tak hormat kepada suami? Ada satu kisah menarik ini. Ya, ketika waktu sahabiah kita bernama Zainab yang menjadi istri Rasulullah menikah dengan Zaid. Jadi waktu itu Zaid menikah dengan Zainab lebih kurang dalam 2 tahun sahaja. 2 tahun saja. Ya. Selepas itu Zaid dia komplain dengan Rasulullah, yang waktu itu Rasulullah yang menikahkan Zaid dan Zainab. Nah, itu Zaid cakap macam ni, ya Rasul, saya tak naklah lihat Zainab tu. Kenapa? Saya nak pisah dengan dia. Kenapa? Tak tahulah Rasul. Semenjak saya menikah dengan dia, saya tak ada rasa cinta. Pasal dia tak hormat dengan saya. Ya. Kalau dia hidangkan minuman dengan saya, tak ada senyum pun. Terus kalau dia berhubungan dengan saya setakat berhubungan badan sahaja. Ya, raga sahaja. Tapi jiwanya saya tak ada. Jadi saya rasa Rasul boring lah macam ni. Jadi ya Rasul, saya nak ceraikan Zainab. Terus Rasul datang kepada Zainab. Kata Rasulullah, ya Zainab, kau tahu tak Zainab? Ya, andaikan boleh manusia sujud kepada manusia, maka akan aku suruh seorang isteri sujud kepada suaminya. Tapi tak boleh. Maknanya kita sebagai isteri kena patuh dengan suami, lemah lembut dengan suami. Jadi insya-Allah kepada isteri-isteri hendaklah cakap yang baik. Yang suami pun hendaklah cakap yang baik. Insya-Allah akan jadilah keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin, ya. Jadi paling tidak Tuan kepada pemirsa ini hamba Allah ini dokter ini di MGL mungkin sedikit tadi sampailah mungkin tausiahnya ini. Ini berikutnya pula ini Tuan Haji ada lagi dari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Tebet nih. Ustadz, bagaimana pula
kalau membaca Al-Quran di handphone. Oh, di Dan handphone. apa pula adabnya ini? Oh iya. Jadi mungkin dengan lebih canggih pula Iya, saya. sekarang ya, era Iya, sekarang ini cukup handphone cukup sudah Di ada semua. mana-mana sekarang Iya, ada ya. jadi beliau bertanya apa pula Iya. adabnya, apakah salah apa tidak? Membaca Al-Quran baik di handphone ke di mana sahaja ke, karena kalamullah itu adalah perkataan Allah. Iya, saya. Kita kena hormat, ya, di mana sahaja. Saya. Karena perkataan Allah yang maha suci. Adabnya, yang pertama, sebelum kita baca Quran, kita kena berwuduk dulu. Saya. Ya. La yamassahu ilal mutahharun. Kita tak boleh sentuh kalau tak dalam keadaan tidak suci. Iya. Ya. Ada sebahagian mengatakan itu kan hanya tulisan sahaja. Bukan kalamullah yang original, yang asli. Adanya di Lauhul Mahfuz. Sebagai penghormatan, saya buat sampel macam ni. Kita punya ayah, kita punya orang tua di rumah. Dia punya kopiah ni, punya songkok macam ni. Ayah kita tak ada kat rumah. Tapi sebagai anak, kita hormat pada ayah kita. Kita tak berani buat main-main peci ayah kita. Kita tak berani buat nak terajang, tendang sana, tendang sini. Kopiah ayah kita. Kenapa? Kita tahu itu ayah kita punya. Kita kena hormat. Begitulah Al-Quran. Al-Quran adalah milik Allah, kalamullah. Kita kena hormat. Maka disunahkan sebelum kita baca Quran, kena berwuduk, bersiwak dulu. Kena gosok gigi dulu. Saya harap kepada pendengar Rasili mana sahaja berada, sebelum baca Quran ni bagi lelaki ni, kalau boleh janganlah merokok. Karena kalau kita merokok, tentu ada bau yang keluar. Karena kita baca Al-Quran, itu adab. Ini adab ni, bersuci. Dengan kumu-kumu kan kita bersuci. Kemudian membaca Al-Quran dengan tertib, tartil, dengan baik. Jangan nak laju-laju baca Quran. Ada harakatnya, ada tajwidnya. Ada tu yang baca Quran macam kereta api, tak ada rem. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Quranil Hakim innaka lamusallin ya Allah. Allah, Rasul, malaikat dengar pelik. Ya, kita dengar pun pelik dengarnya. Ya, itu adab ya. Kemudian yang menutup aurat. Jangan kita walaupun dalam handphone aurat kena jaga. Ya. Jangan bezakan. Saya baca dalam handphone ni, tak kisah saya buka aurat, tak boleh. Ya, aurat ya kena jaga. Karena kita sedang membaca kalamullah. Pahalanya kita dapat dengan keberkahan membaca Al-Quran. Begitu. Saya begitu Tuan ya. Jadi terima kasih mungkin kepada pemirsa yang sedikit pertanyaan tadi mengenai pahamlah pula. Jadi sedikit nih Tuan Haji, bagaimana pula Tuan Haji kalau dari 4 macam tadi itu, kalau hanya 2 pula dikerjakan, yang boleh dikerjakan, yang mungkin mana? Puasa pula kuat pula dia kan, menjaga lisannya pun pula kuat. Tapi 2 lagi agak kurang pula. Apakah masuk ini kategori tadi enggak nih? Apakah masih atau masih harus semuanya pula lengkap? Kalau boleh. Kita jadi insan kamil, insan yang sempurna. Kena jaga semua benda tu. Jangan pilih yang ni buat, ni tak buat. Karena sebenarnya kerangkaian daripada membaca Al-Quran, insya-Allah rangkaian menjaga lisan. Itu kan bagian daripada Al-Quran juga. Betul, membaca lisan. Kemudian yang ketiga tadi memberi makan. Lisan juga. Bertutur kata yang baik, sopan santun. Itu semua. Pangkal lisan juga. Terus yang keempat, puasa. Itu juga menjaga lisan kita. Puasakanlah diri kita daripada berbuat yang tidak baik. Jadi semua kena jaga. Betul. Jadi rangkaian keempat tu semua dari ucapan kita sebagai manusia. Al-Quran awalnya. Insya-Allah mudah-mudahan kita boleh menjadi orang-orang yang dirindukan oleh surga. Subhanallah, amin. Jadi Tuan Haji ada pula sedikit nih lagi ya dari hamba Allah juga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuan Haji ya. Beliau bertanya pula bagaimana pula untuk orang yang hidup atau yang sudah meninggal pula, bagaimana hukumnya bila orang mengaji di atas makam, yang sudah maksudnya meninggal ni, dengan kadang-kadang beliau bertanya
dan dengan bayaran cukup tawar-menawar. Jadi mungkin menyuruh orang baca Quran, ya, Quran ya mungkin bayar berapa pakai duit ya, gitu. berapa hukumnya Iya, macam mana saya. pula nih tawar-menawarnya. Subhanallah. Pendengar Rasil di mana sahaja berada, kadang-kadang kita lihat ada sebahagian orang yang menyuruh Ya, saudara mara kadang-kadang untuk baca Quran betul. kerana ada orang tua dia meninggal, Betul. nak mengaji di kubur. Saya Ya. Sekali lagi saya cakap kena ingat, baca Quran tu bagus. ya. Ya. Tapi kalau baca Quran, ada tadi kata nak bayar berapa, ya. Betul. Subhanallah. Tawar-menawar maksudnya. Ya. Ya. Wala tastaru bi ayatina samanan qalila. Mhm. Ini Al-Quran tak boleh dijual beli. Saya. Ya. Jadi haram hukumnya kalau ada yang tawar-menawar dalam membaca Al-Quran. Saya. Kena pahalanya luar biasa. Allah berikan kepada orang yang boleh baca Quran. Kerana tak semua orang boleh baca Quran dengan baik. Betul, betul. Yang kedua, kalau kita nak mendoakan keluarga kita dengan membaca Al-Quran, Ya. Allah sudah beri batasan. Laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Bagi orang yang membaca, Ya. bagi orang yang beribadahlah pahalanya. Ya. Sementara orang yang dah meninggal Ya. takkan dapat lagi pahala. Betul. Ya. Kemudian idza mata ibni Adam inqata 'amaluhu. Kalau dah meninggal anak Adam ni, putuslah semua amalnya. Ya. Jadi kita kena beramal di waktu semasih hidup. Ya, ya. Ya. Kalaupun nak berkirim doa boleh. Ya, sila berdoa kepada orang yang sudah meninggal. Saya. Ya, ikhlas kerana Allah, mohon. Jadi baca Quran itu merupakan wasilah kita minta kepada Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Meminta kepada Allah itu ada ibadah dengan baca Quran. Ya Allah, mohon ampunkanlah saudara kami yang ada dalam kubur. Karena hari ini dia sangat membutuhkan ampunan dari kita, bukan nak berikan pahala untuk dia lagi. Betul. Jadi yang paling penting bagaimana kita doakan agar ahli kubur semua almarhum yang telah mendahului kita diampunkan dosanya. Kalau yang pahala insya-Allah semasa hidup dia telah buat. Berapa yang dia buat, segitu yang dia dapat insya-Allah. Saya amin amin Pak Ustaz. Ini cukup bersemangat ya Yes, Pak ini. Jadi ada pula ini dari pemirsa kita pula ini menyampaikan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Ustaz, saya Eli ya. Eli. Jadi beliau menyatakan bagaimana agar hati ini selalu stabil. Jadi kadang-kadang hendak beribadah itu kadang semangat. Mungkin minggu depan agak lesu pula balik. Turun balik. Naik turun ya. Betul. Jadi apakah kiat ataupun apa kiat-kiat supaya tetaplah bersemangat maintain, untuk beribadah. Ini Cik Ali. Cik Eli ya. Cik Ali dari Singapura kan? Singapura. Terima kasih telah dapat bersama kita dalam program ni. Memang kita manusia biasa, ya. Kita hati berbolak-balik, ya. Kadang baik, kadang tak baik. Susah nak maintain kan. Ya. Macam mana cara nak maintainkan ini? Pertama kita doa dulu. Kita doa pada Allah Subhanahu Wa Taala. Ada satu doa yang Rasul ajarkan kepada kita. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik. Kalau bahasa terjemahnya, ya Allah yang Maha membolak-balikkan hati saya. Ya Allah, tolong tetapkan hati saya, ya Allah, di jalanmu, ya Allah. Itu yang pertama. Yang kedua, iman ini yazid wa la yanqus. Yazidu bi ta'atillah wa la yanqus bi ma'siyatillah. Insyaallah apabila kita sering dekat-dekat dengan kebaikan, dekat dengan orang-orang baik, dekat dengan guru, sering dengar ceramah, sering dengar tausiah, insyaallah Tuhan ya, dia akan baik hati kita. Alhamdulillah. Tapi kalau dekat dengan orang tak baik, hati-hati. Kalau takut dilimbah banjir, ya, jangan berumah tepi pantai. Saya tuh. Dekat-dekat sama orang tak baik, lama-lama ikut dia tak baik. Ikut orang dekat dengan orang tukang gosip, lama-lama kita tukang gosip. Betul. Dekat dengan orang tak mau baca Quran, lama-lama kita tak mau baca Quran. Baik. Itu mudah-mudahan. Baik, ini cikgu kita ini mungkin sampai pula kita sudah di penghujung ini. Walaupun mungkin cukup banyak ini para pemirsa yang ingin bertanya. Jadi paling tidak kita sampaikan kepada pemirsa ada hasil ya. Ya, berdebur ombak berdebur ke tepi pantai.
Bersyukurlah kita bersyukur. Acara kita ini pun sudah pun usai. Mungkin Ustaz menyampaikan sedikit kata-kata ucapan. Saya mohon kepada semua kita sebagai umat Islam kena memahami aturan dalam Islam yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agar hidup kita sempurna, insya-Allah panjang umur, murah rezeki. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang, insya-Allah kita akan sambung kaji ini lagi. Terima kasih banyak. Terima kasih banyak. Ya, pemirsa, sampai sini acara kita. Sampai bertemu ke minggu depan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Nabi